Bana ba ka, ke a le dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu. Amen. Ke kopa re buleng ka thapelo he. Ha re kwaleng mahlo re rapeleng. Ntate Modimo re a leboha motshehao kajeno, hoseng wa kajeno ka lebitso la Morena Jesu. Re leboha mohau wa hao re lekaneng Morena. Ke rona bana re le bana ba hao. Re tlile ho tla utlwa tse molemo tseo re hlophetseng tsona. Bua le rona re mametse ke hona ntate. Ka lebitso le matla la Morena Jesu ra rapela. Amen. Ke a leboha he bana. Lebitso la ka ke Ntate Moribe Lethapa. Ke tlotla ke le fa thuto kajeno, thuto e molemo, thuto eo le tlang ho e rata. Bitsanang he hohle moo le ngwana teng. Mema metswalle, ke a le bona ke lona ba sentse le matha le ba bitseng e le hore re tlo utlwana Ntate Modimo o re hlophetseng kajeno lena. Na le tseba molemo wa Bebele na? E mong ke wa re nna ke a o tseba. E mong a ra ke a kgola ke buka ya batho ba baholo. Hantle Bebele ke buka ya dibuka. Ke buka e nang le makgabane ohle ha ho bua ka ditaba tsa science. Bebele ke yona. Ha o bua ka ditaba tsa bophelo, health, Bebele ke yona. Ha o bua ka ditaba tse amanang le social life, ho phedisana, Bebele ke yona. Ha o bua ka ditaba tsa ho sebedisa ditjhelete, Bebele ke buka ya ditjhelete. Bebele ke buka e tshwereng dintho tsohle. Jwale re hloka hore ka hona re iphe nako ya hore re ke re e utlwe e le hore tle re tataise. Ntjwetseng he, ke eng batswadi ba le sokodisa tje bana ba ka? Ke ikutlwa ba bang ba ke bona ba kwatile ha ba kgalemelwa. Mme taba eno nka motswadi a mo sokodisa. Le batswadi ba bang ke ikutlwa ba ntse ba lla ka bana ba bona hore bana ba re sokodisa. Ha ba re mamele, ha ba etseng. Re ke le jwetseng he. Ditaba tsohle di teng ka Bebeleng ka mona. Mme haeba batswadi ba sokola, mohlomong ba sokola ke tsela ya ho kgalemela bana ba bona. Bebele e sentse na le tsela le thuso e teng ka Bebeleng ka mona. Ha re shebe bukeng ya diprofobia he, kgaolo ya pele, re tle re shebe temana 8 le ya 9. Diprofobia kgaolo ya pele temana 8 le 9 yona e re mora wa ka, mamela thuto ya ntatao. O seke wa furalla tayo ya mmao. Ka mantswe a mang bana ba ka, re hloka ho mamela batswadi ba rona. Ntate le mme re ba mamele. Ntate Modimo re file bona e le bona ba pele ba mantlha ba re tataisang hobane ba re hodisitse. Ke hopola pina e nngwe e reng ke ne ke le ngwana ke sa tsebe letho, ka fuwa mme a nthuta puo, a nketsa tsena, a nketsa tjena. Taba eo ha re ntse re ka fuwa mme, ke fuwe mme ke mang? Ke Ntate Modimo. Ke fuwe ntate ke mang? Ke Ntate Modimo. E le hore bana ke mpho e tswang ho Ntate Modimo. Mpho eno e lokela e mamele batswadi ba yona. Le tlo mamela batswadi ba lona akere bana ba ka? Ho lokela ho be jwalo. Re mamele hore na ntate o reng, mme o reng. Jwale re etse ka dintho tseno tseo ba di tjhong. Ke re ke le jwetse, lefatsheng mona ho thata. Ho na le bontate ba sebediswang ke Satane. Ho na le bomme ba sebediswang ke Satane hore ba kgelose bana, ba kgelose lefatshe. Mme
motswadi wa hao o tla o tataisa a o thuse hore motswadi e mong ya sebediswang ke diabolosi a tle ska a tsamaya ka bophelo ba hao. Re mametsa akere? Ka hona re lokela re mamele batswadi ba rona hantle. Taba ena ho thwe e na le bokgabane, e na le molemo. Ha tswela pele Ntate Solomon o re hobane e tla ba meqhaka e o kgabisang hloohong. Thuto eo ya ntate wa hao, thuto ya mme wa hao, tayo ya hae, tayo ya ntate wa hao, ho thwe e tla ba moqhaka, e tla ba meqhaka e kgabisang hloohong ya hao. Ka mantswe a mang, ntho tsena e tla ba dintho tse molemo, tse tla etsa hore phatla ya hao e phahame, o be le sebete, o be le boikemelo. Nthwena eo thweng ke backbone, o be le backbone, o be le mokokotlo, o be le self confidence, o tshepe, o be motho ya ka tsebang hore a teke ditaba, a eme ka pela batho, a hane ntho ha e fosahetse, a ikemele. Ke ha re mamela thuto tsa bontate wa rona, ke ha re mamela tayo tsa batswadi ba rona, tsa bomma rona. La utlwa hee bana ba ka? Mme ho bohlokwahadi hore le mamele. Ke hobane Bebele e re tayo ho ya lauwang e utlwahala e se monate ka nako eno, empa qetellong ya tayo eo ya lauwang o kgola ditholwana tse molemo. Ka nako nka utlwa ka motswadi wa o sotla, wa o shapa, o etsang, o hanela ha o lo bapala le bana ba bang ka nako e itseng. Ke hobane wa tseba hore ha se nako ya bapala eno, ke nako ya hore ho etswe mesebetsi e meng e itseng. Jwale hee bana ba ka ba ratehang, bao ke ba ratang, Ntate Modimo o le rata haholo, o batla le mamele. Ha re le mamele dithuto tse, ke hobane e le dithuto tse etswang ho yena. Batswadi ba lona ba mamela dithuto tsa Ntate Modimo, e be le lona le mamela dithuto tsa batswadi. Ra utlwana ke? Ho bohlokwa haholo hee hore le ho be jwalo, le di mamele. Ntate Modimo a le etse hantle. Ke bona e mong o santse a re ke tlotla ke mamela thuto ya motswadi ho tloha kajeno lena. Ke tlotla ke mamela ha motswadi a re ke etse eng kapa eng. Bebele ena e tswela pele e re le tjekwana le behwang molaleng wa hao. Kore nthwena e tla e molemo ho wena hona hoo, e molemo hona hoo ho wena ngwanaka, ha o mamela thuto ya Ntate Modimo. Ntate Modimo a le etse hantle. Ke kopa hee re kwaleng ka thapelo. Ho na le a reng ke yena a batlang ho rapela. O batla ho rapela? E re ke le rapelle. Ha re rapeleng. Ntate Modimo, bana ke bana, ka lebitso la Morena Jesu ke a rapela ba boloke hohle mo ba leng hona teng. E hlothlise ntate, ba etse bahale letsohong la hao, ba thuse hore ntate e be dinatla ka lehlakoreng la hao. Ba hlomelle ka lentswe la hao dilemong tsa bonyane ba bona, e le hore ba tle ba o phelele, e tle bahale ba matla ka lehlakoreng la hao. Ke a leboha ntate ka thuto ena, ke a leboha ka thapelo ena o seng o e arabile. E hlothlisa ka hohle hohle ka lebitso le matla la Morena Jesu. Amen.